Y continuando cu mucho mas informe, Aruba ta den un temporada di secura, uno hopi mas intenso y un temporada mas largo cu nos tin costumber di dje. Por te hasta menciona cu Aruba yega di conoce temporada di secura na aña 90 pa 91, tambe na 2006 pa 2007 y awor. Esaki tin su efectonan y tin algun hende preocupa. Francia bishita Santa Rosa awe y ta conta nos lo siguiente. Nos a kombersá ku hefe di Departamento Meteorológiko ku a duna nos un indikashon ku pa wor akinan e temporada di sekura no ta bai pasa. Esaki ta nifiká ku Aruba ta bai keda seko pa un basta tempu mas. Esaki sigur no ta un bon notisia pa esnan ku ta planta i nos kunukeronan. Wèl, nos ta akinan na Departamento di Santa Rosa pa mira kiko nan ta hasiendo pa duna e kunukeronan un man. Bon, den kaso di Santa Rosa, mi tin ku bisa bèrdat, e ta e ta un aña, desde aña pasá kaba nos a kuminsá wak ku e no a yobe muchu, pero e aña aki nos a double check tambe ku meteo i nan a konfirmá nos nos sospecho, dus ku e aña aki ta mustra di ta bai keda un aña seko. Pa loke ta Santa Rosa su servisionan ku awa na e momentonan aki, en bèrdat nos tin e challenge ku mayoria di e damnan ku nos ta usa, dus e damnan ofishal di gobièrnu a seka. Tin algun dam ku tin awa, pero lastimamente hopi di nan a bira salo. I tambe tin damnan ku no sa opte ora i pa motibu tambe bo tin ku pensa riba e fauna, hopi di e parhanan ta usa e awanan di dam. Bo sa bo ta weta e patonan, bo ta weta e paharitonan, piská, bo ta weta e turtuganan den e awa. Dus ora pa tene kuenta ku esakinan tambe nos a nos a stòp di koi, por ehèmpel na Rooi afó, nos sa ku tin sierto kunukeronan ta buskando awa ainda, pero nan ta buskando awa gewoon ku e tankinan mas chikitu. Santa Rosa tin ya kaba dos aña ta trahando riba dos diferente strategia. Ultimo tempo sigur Santa Rosa ta motivando henter nos komunidat pa planta mas, pero ku e motivashon aki ta bin tambe responsabilidat. E prome strategia ta involvi renobashon di pos di awa dushi. Nos a yam'el e proyekto Reskate di e Posnan. Nos a hasi un sondeo di un total di 500 pos, di kual 100 nos tabata por a haya bèk. Pasobra lastimamente pa bisa hopi di nan a wòrdu gedempeld, hopi di nan a wòrdu hasná, nan a wòrdu kombertí den septic, posnan pa pa septic. Anto esaki ta jammer pasobra awor aki e ta, bo sa, nos a nos a bai wak vários di nan, nan no tabata bon. Dus e ora di e shen di nos a logra eskohe 10. For di cual seis nos ta bezig cune. Banda di esaki Santa Rosa a haci un inversion grandi den un otro proyecto cu nan ta pone nan nomber riba dje. E otro idea cu nos a bin cune, y esaki ta eigenlijk un idea cu tabata tin den pasado caba Santa Rosa a yega di haciele, tempo añanan, m'a compra den aña 2006, 2007, cu Aruba a haye den e mesun situacion caminda damnan tur a seca, nan a haci uso di e awa di Parkietenbos, dus e awa cu eigenlijk ta un awa procesa, Pero den, dus den e caso aki nos a opta, Minister Oduber a bay di acuerdo pa nos a inverti den un UV filter cu ta un, su capacidad ta un tiki mas halto cu esun cu tin existente caba na, na e planta. Dus esey ta eigenlijk mas bien pa duna un garantia cu e awa ta mas sigur. Paso nos sa cu e awa ey e no ta pa, e no ta pa bebe sigur sigur, e no ta pa cria, pero cu e por wordo usa si pa iriga varios tipo di plantacionnan. Locual si nos ta bay determina ta ora ki kico ta eigenlijk e reglanan cu nos ta bay pone, pasobra esey ta nos ta bay pone hopi nos ta bay ta hopi streng y nos a haya peticion eigenlijk zowel di di DOW como di Landslaboratorium pa nos por controla e con e uso di awa ey ta bay wordo implementa. Ora nos papia riba e situacion di secura mayoria parti nos mente ta bay di biaha riba mata, pero ki efecto esaki por tin Pa nos bestianan. Tin hopi di e kriadónan ta òf nan ta bai kohe awa na dam òf mayoria di kriadó, dus hendenan ku tin ègt kabrito, karné, baka, si esei tambe tin hopi na Aruba, o galiña, pato, you name it, mayoria di nan ta hasi uso e ora di e, ban bisa e meter di landbouw. For di web. Pasobra esei tog yori nan por nan por tene nan bo sa kontrolá e awa un tiki e no ta un preis ku ta subi pero atrobe nos tin ku bisa si bo mester tin ègt bo dokumentonan na òrdo e tereno mester ta riba bo nòmber i nos ta bai pa kontrolá si en bèrdat bo ta hasiendo e práktika di kria. Pero pa esnan ku no tin esei web tambe ta yudando nos ku un bunito proyekto nan ta hasiendo donashon di tankinan di 1000 liter. Anto, loke nos ta hasi komo Santa Rosa, nos ta kunukeronan ku ta registrá serka nos, zowel kunukero komo kriadó, nan ta pone nan nòmber riba e wachtlijst, anto nos ta yuda nan ku dos tanki di 1000 liter. E bedoeling di tankinan ta ku un tanki nan por pone den un pick-up òf si nan tin un chassis ku nan por pone riba dje pa nan por, pa nan por lastra tras na outo. Un tanki lo yuda nan e ora pa nan por bai na e diferente posnan i buska awa limpi i otro tanki lo bira esun ku probablemente nan lo depositá e awa den dje òf ku bo sa bo bisa te hasta bo bai i yena dos tanki. Pero esaki tambe ta trese kuné sierto retonan. Nos a konfirmá ku tabata tin sierto hendenan ku ta abusando di awa. Dus ku ora ku kunukeronan tabata yega mainta, anto aparentemente durante full mardugá tabata tin hendenan ta kore i kohe awa i bo sa. Anto e bedoeling ta ku e mester ta nos tur mester por kome di e bolo aki. Awa echt ta hopi schaars, dus nos a bin ku regla ku e ta un, dus kada biaha ku bo bai na e post, un tanki di 1000 liter bo mag bai kuné pa yena. Nos a pone sign duidelijk. I ora tambe loke nos a hasi pa protehá e pos ta ku nan ta wòrdu habrí di 7 di mainta pa 7 di anochi. Anto, di 7 di anochi pa 7 di mainta, e ta dura 12 ora pa yena e tanki full bèk. Dus ora pa mainta, e ta leuk pa wak kuantu kunukero bo ta topa nan pará ta warda awa i el a eigenlijk vooral esun di Pavia, mi mester bisa ku el a bira un gathering place pa tur e kunukeronan ku bo sa nan ta bo ta tin interkambio di informashon, nan ta duna otro tips. Dus esei ta eigenlijk loke ku komo Santa Rosa nos a krea bèk tambe. I nos esaki ta djis un chispa di henter e situashon aki.